Hola amiguitos y amiguitas, ¿están listos para una aventura? Hoy les voy a contar la historia de un perrito muy especial llamado Pirulo. ¡Vamos allá! Había una vez, en un pueblito, rodeado de verdes, colinas y flores de mil colores, un perrito muy curioso llamado Pirulo. Pirulo tenía el pelaje color caramelo, unas orejas largas que se movían con el viento y una colita que no paraba de menearse de un lado a otro, especialmente cuando estaba feliz. Una mañana soleada, mientras jugaba en el jardín de su casa, Pirulo vio algo que nunca antes había visto. Era un mapa viejito y arrugado que asomaba debajo de un arbusto de rosas. Con mucho cuidado, lo sacó con su hocico. El mapa tenía dibujado un camino con muchas vueltas, un gran árbol con cara sonriente y, al final, una gran X roja que marcaba un tesoro. ¡Guau! ¡Un tesoro! Pirulo no lo podía creer. Su corazón de perrito empezó a latir muy rápido de la emoción. Sin pensarlo dos veces, decidió seguir el mapa y encontrar ese misterioso tesoro. Con el mapa en el hocico, comenzó su gran aventura. Siguió el camino que pasaba junto al río brillante, donde los pececitos de colores saltaban para saludarlo. Cruzó un puente de madera que hacía un ruidito gracioso con cada una de sus patitas. Saludó a las mariposas que danzaban en el aire y a una ardilla amigable que le ofreció una nuez. Pirulo le dio las gracias y siguió su camino, cada vez más cerca del gran árbol. Finalmente, llegó al lugar indicado. Allí estaban un roble gigante y antiguo, con una cara tallada que parecía sonreírle. Tal como en el mapa, Pirulo movió su colita con todas sus fuerzas y empezó a escarbar con sus patitas, justo donde estaba la X roja. Escarbó y escarbó, levantando un montón de tierra. De repente, sus patitas tocaron algo duro. ¡Lo había encontrado! Con mucho esfuerzo, desenterró un pequeño cofre de madera que abría dentro. Joyas brillantes, monedas de oro. Con la nariz, empujó la tapa y, ¡sorpresa! El cofre no estaba lleno de oro, sino de las cosas más deliciosas que un perrito podría imaginar. Dentro había un hueso gigante y sabroso, una pelota roja que rebotaba muy alto y un montón de galletas con forma de estrella. Era el mejor tesoro del mundo para un perrito como él. Pirulo estaba tan feliz que empezó a dar saltos y ladridos de alegría. Compartió sus galletas con la ardilla que se había hecho su amiga y jugó con la pelota roja hasta que el sol comenzó a esconderse. Luego, con su hueso gigante, regresó a casa, cansado, pero con el corazón lleno de felicidad. Y así, Pirulo aprendió que los mejores tesoros no siempre son de oro y joyas, sino aquellos que nos hacen felices y podemos compartir con nuestros amigos. Y colorín colorado, esta aventura de Pirulo ha terminado. Espero que les haya gustado esta historia. No olviden suscribirse para más cuentos divertidos. Hasta la próxima, amigos.